Salin Nabi aing nggak biasa, tore wuduin. Ki terus udah biasa. Niat kau long wuduin balik ke masjid terus sambil nyalin aing lagi, sambil nyalin aing sokone. Mangken samare cetak tore laksanakin nih ke sampean salin Nabi aing, salin nih ngudun nyaman telo kalih, ngerti ba? Ngerti? Salin nggak nih tanang, mari tanang telo kalih, pas ngosap serah tore sampean serah patartep wudu wajib tartep teretan. Mario sap serah nah pas napa kopeng telo kali mari kopeng napa soko mari wuduin neka ngadu semangken mulai dari cetak selen boleh bah cetak bah selen roro bi roro bagi cek buka terus selen mon keren alamare motin kalau anak apa buka songkap sekone ciling mari masuk cetak bi ulama soro sampuin soro soroi obu secepok sabe pas sabun bersen ketika mari nikah genah bi sabun nikah pas terus sakin selen bi nikah nang peten kanan teloka peten anan dia ada bah nikah itu anan terus asah terus deki sampean minta ayang dina korang senikah tolo kali ngalah ayang boleh selang baling saya selang tolo kali selang tolo kali beretaan mar nikah beten ka kacir ya ada tore selang boleh selang selen dia ada selen juga sah mari ngak nikah pamereng masjid launan selen juga dintok tolo kali tore selen bah selen telok selok boleh besar seumpama mari telok kalih balik boleh Rahim ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya'i wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ومشايخنا ومشايخ الإسلام أجمعين أمواتنا وأموات المسلمين كافة عامة على نية الحفظ والسلامة وقضاء الحوائج وتيسير الأمور وانشراح الصدور وقضاء الديون والحفظ من السرور والنفع والبركة لنا وللمسلمين كافة عامة هذه النية وعلى كل نية صالحة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-mukarramun, sedajana para hadirin, para bapak, para ibu dari sedaja Senoman, dari Sabian, Serpang, dan Kampung Mursongai, sedaja sangat batan kula amul jaakin ini sepuh tokoh dan pemuka masyarakat khususnya Bapak Kepala Tisah Sabian sangat batan kula amul jaakin. Alhamdulillah hari mangken gak dento hari Senin papangkian kita yang ketiga kali epon dalam pembahasan tajhizul mayyit. Semangken tantretan sedaja kulaban pancenengan tepak bedah ya turin masuk ya turin terus tantretan sedaja mangken gak dinto kulaban pancenengan tepak bedah apolom bi mayyit la saampon seteh tapi kilo pandiin jadi nyampung karena mangken insyaallah kami akan membahas tata cara memandikan jenazah. Tapi saya ngajak kalau pain para ibu ni kepenting tata kerama orang esa ampunah penapanya mana ihtidor esa ampunah orang gak dinto la ampun berangkat kelak kita oning sepertama cimin motin
orang mun la ampun nyatah ampun anaza sesepuh kampung kita sekalian untuk bisa memaus orang sebeda nang kamar kak dito bersama-sama. Ni penting. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Nika seampun penapanya mana seampun bahas. Pertama pakon maus innalillah. Niki saya kelupain. Nomor 2 saya langsung ngakin mametum socana. Mametum socana saya maus bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ghafir li abdika sebut asmanah otaba makelo sebut tak apa-apa warfa darajatahu fil mahdiyyin wa khalufhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Mari membetum socah cek kelopain laki bini makin syaddulah yaihi ngalak apanya mana ngalak surban pas talin peseken nika emojin ketika mari talin gak dinto pas talin nika lakon diteretan nika lo cepet kegere dek kamayit talin gak diberi baring lastare praktekakin astana pasane ketelo kali kalaban laonan deki tokot nak nikah kalaban laonan deki bengkong gak dinto baca kekeduain petuju pada nikah boleh sampai ke lokaleh nikah juga lastare praktekakin emotin oleh sepenting tantretan saja mana muka lampina mayit arti panjenengan pohon yang ngalatin mau lamari etale kak dinto lamari etalien ban semacam pas buka lampina mayit saja bengkangin kalau bencarah kai taoning cek langsung buka biasa sing ke aurat malelo ketela dak remah ngalak lambing beleber tong ke sentimen bakti akin tutup akin musleh ada musleh ke tutup akin dak kemana mana Paulo Timur engki senga jeobe Paulo Timur ke agentang Paulo ayo kakek cang tibing sang goreng ini ka orang sabar ya tuh bismillah. Waalaikumsalam warahmatullahi lengki bang lengki jadi ampuna etaleen gele penapanya mana catak dua para ipuh lamare penapanya mana lamare etaleen gak dintok perapet saya gak pegenteng lah pegenteng pametem karena kadang orang ampo semua buka ini kan loros di sampian neki mereka dintok mare talyin mare etaleen cetak talyin kelun talyin ko pelemes kan nggak gelek cara sampun ebalain lah mare talyin jandi talen karena ki muka alampina tutup kalau bi rambing tekuk kalaban 4 orang makin buka soto je buka emotin kecuali naudzubillah gelanon mayyit kiai neka keluar pana apa dari kamalon seumpamana neka pak malelok neristis banyak ben malelok teti fitnah gelanon biasa mon dari masake ampoi pampresin dimen lah ni kejak buka bi sampean tinggal torot malelok atristisan dara ke bebe maksudnya jadi beri penyumpet atau benapah ni kejak buka mon kerena sani buka keluar darah tinggal torot arti berin perlaki dalam didik sekater neng kemaluan gak dinto atau beda remak beri pampers biasa mon dari masaknya boy pampers mon tinggal kejak buka ni karena mon buka bisa jadi keluar darah keluar ampun buka kapi lain pas saya ngain tanang kanan sabak sayat tasen tali perapi seneka juga jepon mun enggak ditok tapi enggak dimah berapet kita alip pola seneka juga malay loros talen enggak ditok nang atas kekil enggak ditok di tanah nang pungkilah betis ni ketalen malay lok mekar sokona talen nang pola
Mare ngak dinto pas roropin kalaben rorop situng. Mari kak dinto napa sabe tempat saap rumah saada kasorah, ada kain, ada katun, ada panah-panah. Melana langkong saya sabe elencak kengengen jaga lencak ampo banyak bilis ban semacam beri kapur naik kenang sokon lencak atau beri kopu kan beri aing tak ko elengke panapa torot mayit engak kak dinto ke kene ke kita bahas kemarin. Torot mayit engak kak dinto sampai bila ke sampun engak kak dinto memang leres beberapa poin kami sebut kemarin. Waktu na mayit engak kak dinto apolong mun bedah tangah pola bisa langsung serayan tulis serayan. Pola berwasiat perjuga waktu engak dinto tulis laksana akin wasiat neka perjuga mun kerena napanya mana waktu memungkinkan. Sepaling penting onku napa keluarga keluarga binena rajina penengen isting mayit nikah pengabdian terakhir maca yasin tangkenten ngerti deki wak bade sepuh kampung datang le tuli enteren ya toren keluar temonin tamu sepatut lakar kita hormat maki abek tebangan di ujian dari Allah. Lengki tak langkong deki mareh masuk boleh ke dalam walhasil artena waktu na mayit engak gak dinto keluarga cenyak banyak perempegan luar mele di gak dinto anjuran dalam Islam kewajiban kita sebagai tetangga ngarewangin kewajiban otak kereputan seruar saya macam ketaro kerja saking ematurah sama sak gelanon saya kebayaan kanda orang sing ngebayi tarok biasa beri kopi kayak nek tetangga nek bini pancendengan Kanjeng Nabi lamba Sayyidina Ja'far zan setah ngocak dak kata tetangga nah isna'u li ali Ja'far tu'aman cak maturana tetangga Ja'far wa bini Ja'far setelakina ayo beri akid eren cak maturana tanah akin cak maturanaku bentuk kewajiban mereka tepang dalam suasana bergabung lah nikah penting kita sebagai tetangga bari ianjurakin sehingga khusus para asatid para sepuh sehingga benih karokunkan masih ketarok toju ilangker masuk teretan mun mayit laki selaki tore masuk ke dalam gelenon teka akulhu engkimun pancana nafal yasin maca yasin sekalian nika puto doa kita bersama engkimun nek bini masuk ke dalam bini maca takah paling singkat mun lo maca yasin maca ayat qorseh kulhu 11 maca ayat qorseh kulhu 11 pasangka tanah ke Allah Allahumma gfirhu tapi yang betul sebuah aki Allah engain rezeki abanta laki bini doa Allahumma gfir lahu ni kondisional laki Allahumma gfir lahu oleh bini Allahumma gfir lahu oleh cek sing pusing bini kesampian monek bini kiai dah mas ngoca Allahumma gfir lahu lok ngerti lafir lahu kapi lah ada masuk Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu pengiran sepura gitu sana ya Allah molok maca yasin pas keluar long nolongin lah beri pada perang lo isinggung biaktina perangahin ketika mayit engak gak dinto sunat bi ulama anjurakin untuk nyium deui mayit pasera sunatakin nyium deui mayit laki bini mahram bani mahram ser apain sunat nyium deui mayit mun mayit reng alim ba mayit orang alim ni kesenya barakin ilmu kampung ngak dintok kiai gelanon masuk ketetan kan aroro pemenang buka kan kaya cek sampai ke soca nah arti tata keramah gelanon cium dah itu seciuman lain lah ni kemun reng alim sase laki bini mahram bini mahram yang juraki suruh nyium ke tapi mun mayit biasa ngak baaben percu kedek lepelena arti
mon bini tulis bini engki mon laki mahram lo anapa ni ka alik ku le bini kiai ni ka teritan ku le ni kembuk ku le cium deui ni teritan ni ka sunnat ngerti sunnat cek kalau kuning ku aduh ni seraya le cek kalau sini ka poning sunnat cium engki mon laki semati bani reng alim reng biasa ngak kula banajunan lepe laki ramah ram ni bini nyium tapi macadiin otabe panakana otabe embana cium mayit ngak nikah cium pas maca yasin otabe napak maca anapa bain adua deki bah keluar long nolongi kira potensi luar emotin nyium dari mayit nikah sunnat mun reng alim setuju mon orang biasa toreh selaki pada laki bini oleh nium kormah ramah mon bini pejium bini lepalan ada daina mayit almarhumah termasuk selaki semahramah ni kabar juga lah sebelum kami melangkah pasca kami agak dinto emotin teritan senga hereng sebanyak kelero gak dinto senga mandi mayit gak dinto pemundur pasama de waktona semendemah obe pengalaman kita cepon tuli pandiin engki mungkin pandiin melolo pendema ki deki asar nega kelero teretan arti mon pendema asar pandina mundur rak para asar mon pendema deku pandina mundur rak para deku sane pendema lah mungkin ndak ramah kiai ada te hukum orang pekepudih untuk pendem gak dintok katina apa hukumah tak apa-apa bahkan silahkan pemundur sunat pemundur mon karena ada te benyan orang semejengakin ya mungkin duhur orang banyak pasar orang banyak sabar mon bedem mungkin sebenyengakin nek keteluh nek sesap bila makbun mon sarasar apol selangker bendem sarasar teretan tabeng dek ke orang benyan semejengakin otabeh oleh makabuni pendeman ada te keluarga sekilo rabu lo apa leh ada makabuni pendeman ada te orang semejengakin otabeh makabuni pendeman ada te keluarga ya toreng lengki neka syarat situng pak berangakin syarat situng korce sampai obe kiai putrana dua hari aki ndak remama dan teh bu abau teh engki abau gelenon haram teretan tusah arti otak neka mau dan teh abid sampai abau tak kenging lamela nabi ulama salah situng alasan mon pendema mundur pandina mundur anapa karena mayit mon etepain aing nekatuli becembah pada bi sampean galanon aseram pasabuko ameng teretan tapi mon torot ingat nikah abek tahan arti jadi pendeman mundur mandinah mundur pana baca epon pendemah kene kebari kula abahas tamangken proses mandi mayit emotin cek bawa mulai nazar olo temor ngak nikah nyaman atip kiblat kami ulang sekali lagi nikah banyak orang ampo campur ke kenapa kiai nikah gelanon hono banyak kelun bapak saya rasone pakaian sekuni ke saya rasone kayak mama ibu aan tahu an perangakin hono banyak kelun makbun abek male padang suara makbun emotin yatoren male saya Bismillah emotin tantretan sedaja salah situng bareng sebanyak lo paham ben ampun ditulis iban cendengan ke ilmu sengak le mayit kak dinto mon mayit raja lo ika bentak kiai
mayit raja ku ada remah orang lat sepo teretan orang la sepo wajib pandiin, wajib buntu, wajib pajangakin, wajib pendem. Lah mungkin sebanyak pertanyaan mun mayit beji kiai ngaen mun mayit beji tantretan sedaja saya ni kan mun mayit beji olatin 6 bulan ni kebetes 6 bulan ni kebetes mun ke atas 6 bulan lahir mateh atau belahir odi nah boleh 6 bulan setengah petong bulan belum bulan 9 bulan ketika 6 bulan sampurna persis enga orang raja wajib pandiin, wajib buntu, wajib pajangakin, wajib pendem. Kenapa ke atas 6 bulan keluar odi, keluar mati di dalam tabu, mun 6 bulan ke atas ni ke wajib 4. Lah makin pembahasan mun sebelum 6 bulan kiai beda orang lahir cak turun lah beda orang lahir kiai terus nikah umur kandung alok sampai 6 bulan terus mati bejin kiai wajib berempah lah ni ke emotin mun sebelum 6 bulan lahir ni ke tafsir 2 bi ulama imma odi artinya akil nangis akal bu imma keluar mati kan senikah mun sebelum 6 bulan imma keluar odi otabah keluar mati mun keluar odi teretan pada orang lahir sebelum 6 bulan sebelum 6 bulan kiai keluar akal pu pas mati otabah gelanon nangis pas mati otabah akuli pas mati berarti keluar dalam keadaan hidup. Ketika keluar dalam keadaan hidup meskipun sebelum 6 bulan wajib enga ring raja pandiin buntu bajangakin pas pendem anapa sebelum 6 bulan odi ngerti lah mungkin pak kemungkinan yang kedua lahir sebelum 6 bulan keluar mati ngelenon keluar seteretan ndak ada mamon orang lahir sebelum 6 bulan peji mati dari dalam kandungan tafsir 2 boleh kita lihat bayi tadi nomor tung mon abentuk manusia bada cetak bada tanang bada sokoh makelok sampurna keng la bentuk cetak kiai peninggal keng la garis colok kira buka keng la garis tanang ada keriking keng tanang atau bentuk orang ndak remah nika wajib telok wajib pandiin wajib buntu pas wajib pendem haram pejangaki pak tak oleh pejangakin nika anapa lahir sebelum 6 bulan keluar seteh bentuk manusia tak oleh pejangakin keng wajib telok lase nomor 2 punten lahir sebelum 6 bulan lahir mati tapi lo bentuk orang gelanon teking bunter ada cetak ada tanang teking kentel ndak remah lo wajib panapah keng sunat buntu tau sapandiin la buntu pendem nika sunat buntu pendem gelanon make ibu ngalo anak apa pak keng saraga lu polana nika asal manusia ke tetapi ulama sunat buntu pas pendem lah nika sakater dari napa dari hukumah orang seteh dalam arabatin antarna mayit kene saya kocak mayit kene ngerti lah mungkin pak proses mandiin emotin saya nomor situng tantretan sedaja hukum mandi mayit nika beda telok hukum mandi mayit beda telok
Nomor situng wajib pandiin. Mon loe pandi itu sabar. Pasera mayit ring Islam. Situng mayit ring Islam. Nomor 2 mayit ring kafir selo lanyala kering Islam. Kafir cak kafir zimmi cak kita apa ring kafir ni kabak mon lok lanya lah atau gula ring kafir Indonesia matu dah pengkalan ngak dinto ku mate ke baaben ku merangin ke baaben ni ke zimmi nya mana ni ke mon mate pas ada sengurus pai pendem loi puntu ring Islam tu sekapi sebengkalan lah kejek ke Islam orang di luar agama kita hormati. Demah wajib puntu kayak apa tak puntung lah apa tak wajib man pandiin ingin wajib pandiin pasera la ilaha illallah la ilaha illallah mungkin dekat sampung bi hukuma apun tu mayit sebudian teratan kami ulang kami rarat kami ralat ingin hukuma mandiin orang tak dinto ndak ramah again hukum mandiin nikah wajib dak kering Islam kecuali 2 selok wajib pandiin pasal orang Islam selok wajib pandiin nomor situng orang semate peperangan mari bahas saben balik nikah nomor 2 selok wajib pandiin bejik kekekeren sekeluar bentuk monos sajajak segala lapuntuk pendem. Nomor 2 kengeng lo wajib kengon le pandiin serah ring kafir orang kafir memate pandine kiai dekat datang ke pandine bigula ya toret apa jawon sampean. Nomor 3 haram le pandi ba tu se pandin basera orang mati nang peperangan neka hukum mandiin amma hukum apuntu deki bahasa boleh ke gelak gula tak kaler bi gula yulangah neka hukum apuntu mayit neka wajib nomor tung Islam nomor 2 ring kafir selok lanyala deki insyaallah akan kami bahas nang season ketiga napa cara apuntu mayit pun biar ngakin tantretan sedaja makin mandi mayit kak dinto ketika posisi engak nikah nomor situng tata krama mandi mayit nomor situng pandiin tempat sesepeh ku ada orang bu melender nomor situng kalau mau bicara tentang kesunahan anjuran daripada ulama sunat pandiin tempat peseten apa mon mate seten nang kamar gak dinto pandi ka iya mana benta sunat le perangakin tapi senga aduh kiai mon pandi kamar bi ke tetangga ke benta arah apa kena pandi dalam lemun kerana kebenta bi orang pun tore pandiin luar teritan tapi engain nomor situng neng tempat sesepeh ada orang dak ramah mau nema turah biasanya ibrin apa nyaman teritan tabir nika cukup ampunan artena won mandin loe tabirin pakai ngepandin elencak gelanon enyak benyang yamper nika tak pate sae ngarte mon sampai awal mayit kata elak dosa deki deretan jadi nomor situng pandiin nang tempat sesepeh kalau bicara yuk kita kasih tabir nomor 2 nika banyak lo ilakonin tapi tak apa nika kayak anjuran cakar tokar masalah nika saya ngak le tong kirana bapak ada mayit nih kita monatoran nang kita mungkin nikah Allah temur agentang karena mon Allah aja memang pertama Allah aja ada bere otaba Allah lauk ada bere nika masyarakat seilakoni ulama
awal temor akentang tapi senga mun awal deja akentang kan kele rojang beri tapi senga le jakar tokar masalah neka ba keng mun bisa toreo bagan sekone papa debi nang kitab senega artinya padi neka nomor situng pandin nang tempat sesepeh nomor 2 sebedaatan nikah lah biasanya aduh kiai repot tinggal lo anapa make lo ataan kami hanya menyebut anjuran daripada ulama. Nomor 2 wa ayyakuna musaqqafan ay fi saqfi takesabi ulama sehingga cek langsung kelangi paling saya ayo beriin tutup dari atas ini kan nomor 2 penting keluar dari faedah nomor 2 penting sehingga nabah nika anjuran dek panjenengan tretan kewajiban kita apa-apanya mana kewajiban kulaban ajunan nika sebagai reng sepuh tore ambuin otabe setu pagi launan orang nek kureng bine otabe orang mayit epandiin kimuntimin banyak makin alhamdulillah bagrang-rang mabun timen salaman mayit epandina ngerapkap gelenon lebih-lebih nek bine ngerapkap lebih terketang kenik ku kapi lah di kampung tore ambon harama kibi ulama niku mayit epandiin napa aurat e katela kerang gelenon rambing mayit ngaradeng melana mayit kak dentok ketika epandiin kan bi Kanjeng Nabi suruh launan bi ulama itu buakin mayit ke saking itu bi sakit terus mayit ni kan wajah tinggi kerasa keng lo bisa akuli nyaba badayak ta sigilo depak yang tanan langit ban bumi ngatela marana patodus mone pandin etengku orang sekampung ba engkile tentu lebih sampean di odi ai gentang mai pandin bini reng laki selingkan todus amelana ngereng lebih-lebih dek keluarga korban kami anjurkan lebih-lebih dek keluarga korban dek keluarga almarhum mun neser dek almarhum mun lebane pheuleuh ota begeng tatangkeuneuh ota bebene mahramah pasantareneku dari tabir adeng kalaban alus tak langkong embu pandil tinggal lengki ampun lebada semua tak langkong cek nindah cek tengkuakin ini kepenting kesadaran dari masyarakat bentegoran atau arahan dari kita sebagai sepuh kampung Pak penting saya ngak le cek mantau menen tatangkem atau orang di luar niku pemandian gak dento nikah nomor 2 cabun ulama emotin mon bisa sabe tempat se aata nomor 3 deki pas praktek Pak nomor 3 tata krama orang mandiin orang nah ini penting pandiin ala murtafa'in tabun ulama sabe tempat setengki tung mereka pertelo setengki saabruma bener betonan anapa mi setengki malelo eletesin bareng sederi bebe anapa mi abruma gelanon takok keluar najis yang kegeker ke bebe hayalakin mun betonan mun mayit neka kan orang mati neka ada deret bu dubur ni ada deret palanangan neka ada deret pak ikundek nak neka kegeker ke mana kegeker nak neka kegeker ke gelanon kotoran dah mela nabi ulama sehingga sabe makbun nang kenangan setengki sabruma salobeng nang matura ada cung nyamanan bi lencak ngangkui lencak senoman kotu andi engki mun senoman yakin pas tandi kapi ni katretan angkui lencak setengki angkui tempat sabruma ni ke tempat timin pas ngasteteh tempat aing tolong abak sengak jak bengebe pak angkat patengki nyadaki tempat penongkon aing nek nomor 3 bi ulama suruh sabe nang tempat sena penyamana semurtafa'in setengki pas emotin sabeng lobeng nek cukup istona sabeng lobeng cukup istona male aing keker gebebe tapi subhanallah alhamdulillah kiai sepo maturah cebeh dari najijib makbun beri napa iba benar katepung ana apa kiai badan apa katepung mega
katepung ni kapa langken langkenin gelanon neka kan berangkat sokona neka langken nikah neka cuka ni langken ni iya neka cuka ni langken ni iya anapa maki asangker maki alobeng hayalakin pas keluar cecem merah gelanon pak mesti cekak dek kenapa mana kebengkong mesti cekak dek okang mesti cekak dek sangker manajis teti tengate na kiai sepuh masya Allah beriin langken katepung ana apa ke mek katepung melok kaju lain nah lambe gedeng ni ke kempang poker pas pung kena gedeng ni ke pak gelanon ngelinyi aing lok tembus mabun mela nabi ulama ko na lambe com mon pung kena gedeng seka baya lampen cek sek mereng lo cukup togel gelanon lo cukup togel ngak nikah pengkir kain to bi tengkir kain kala lanceng ana pemone sek ngak nikah pai beri kenangan sek nak nikah pung kana gedang ni abang lobang di dalam pori-pori na pak mun bener bareng najis masuk ke dalam malarat sot cina deki arti lamelana kami dalam beberapa tempat ketika mengumpul senoman gak dinto bade sebagian atanya ngak nikah kiai mun beni pung kana gedang de remah kentenan apa pak keng perju kelangkenin estona lencak cukup keng perju ke tore langkenin lampa dari sesepuh ni kelebih ngastete kentenan apa pribadi event cara nikah kiai aku iparalon apa alhamdulillah nikah cebon kula ide saya tapi paralon sabek tebal ben raja deki sebek teritang sengkelo agulundur sepak ngak nikah sabak nengak dinto sabak ikayana nikah lebih saya ben lo ada karena pungun gedang buger melolo lagi para alon situn siap kita ada di senoman bersedia bi ulama ada dah bareng sekebai langkena cetak usaha akin pelebih tengki etempeng bareng sekebai langkena sokona. Jadi silahkan panjenengan oneng gelanon biasa namun gedang langkena berempat retan mon reset ini biasa lema ya turen napa ngabaya paralon lema ya turen ngapa tetep gedang ki ya turen kemon paralon neka awedan ban hemadan bisa gante kebayang kuit gante ban tau sager moger bedang ban semacam ya turen apa cepon panjenengan teretan astona saya ngajak buang langken dari para ulama gak dinto karena memang untuk napanya mana untuk malih ajak saking beda pereng keluar bisa kelar atau bisa geger betak nyeting dek kepokang ben angkau tu mayit gak dinto nika emotin nika posisi pertama ada mayit yang kita siapkan tempat tengkih asangger alangken aing petengki pak pas napa boleh saya siapakin para ibu siapakin pit sepit rambing sing ada rambing sekitar 6 cm 5 cm gelanon lebar 2 cm siapakin rambing pit sepitan babanya nek kemudian siapakin boleh mon mandi mayit sabun panjenengan lebih oneng boleh sabun kan mesti ada bersabun antara tanah ki sabun keng lampena rambing pit sepitan jak kelopai dah sabun pit sepitan rambing nomor 3 lente lemes otaba kadang mon kona sesepo lambe ngangkui telenanga daunan apa bu sere alhamdulillah ya toren angku ini kalau anak apa neka siapakin termasuk siapakin takut eka parloh makin mampuan banyak modern ketembat oning ketembat kero kopeng nih neka saya neka siapakin neka lah neka siapakin bagena basepak patepak nah deki malah posisi mari genah sabun lebe de kiai gelanon sabun lebe de pas cepon kiai daun bukol emotin daun bukol ni kapa lambe ekoca wa ayyadluka badanahu bisidri mayit kosok bi daun bukol lambe ada sabun ben faidana daun bukol lebih canggih ternyata daripada sabun beten ni kamu kosok bi daun bukol lebih awet
Tapi silahkan sampean ngalak dua bukol. Anjuran di ulama asedia sabun, asedia daun bukol. Nika paling saya. Jadi perkes nika kosok kakin deki tepak musuh nika. Nika saya. Lah deki mun lagi nak kapi pas ateng mayit dari Roma si asal olo temur ngagak dinto ateng de pamandian emotin ngangka mayit ngateng mayit ianjurakin moca bismillahi wa ala millati rasulillah kene kebu ngerti ne bini mulai angka mayit ngale dari lencak ke lencak motoron dari ambulan ke Roma bismillah wa ala millati rasulillah sene ke Pak Maus si kanan seajar bismillah wa ala millati rasulillah termasuk ngateng mayit dari Roma de pamandian ateng bersama bismillah wa ala millati rasulillah terus ateng kedingin sabe pamandian olo temor cobalah olo temor persis tong kele sanaza persis tong kele seerorop kamar persis juga tepaan pandiin olo temor soko ke kiblat tretan neka nyamana adem kiblat menoreng agentam. Lah sampun engak nih kenapa saya lakon ada toron kada dina gelanon nikah liakit retan nikah liakit laun nikah liakit epu olatin akan tang disa awal pertama ya mereng kan suar gula mereng. Awal pertama elakona bi orang mandiin mayit kak dinto kenapa sehingga Paulo Temur nggak nikah pak Paulo Temur nikah awal kelakuan ban mayit mau pandina cak bengkangin poin selanjutnya mayit torot bi rorobeh melana rorob kak dinto ketika hendak ingin dimandikan nyari aki kain sahabat tepes malai napa malai aing cepet nyerep deki tutup mayit dengan nikah cabang kangela awal nikah awal napa lakona telok kelakuan lakoni sekalian napa nomor situng meret nikah awal kelakuan mandiin meret tabun mayit dari pungkelada degak dintok sampai ke Burabun meret tabu. Nomor 2 operin tupah. Nomor 3 selen biaeng loros kamalona. Tapi orang keteluh atau kedua awal pertama ngasai mayit ngak nikah bandin. Arti kalau bencara tabun ulama patojuk sekonek mayit kak dintok tanpa bit tanang sekanan ngak nikah mengkitab. Jadi awal sana mayit dapat, eki kedua ini lo bisa, ngerti? Nggak nikah makin, gelanon. Tampang nggak nikah pak, mau nang kitab, gelanon. Saya ada sampo mandiin, nikah kain tok laki, situng pin, situng. Tori biasa ya tori kain, maju tung. Ya tori pak sampean bah. Ki bako yade lengki kain tok. Ciling olatin gula. Awal pertama cara meret nggak nikah. Mon bi ulama suruh tanpa bi nikah. Nyandar tan soko panika suruh tekuk ngan nikah ngan nikah awal deki peret launan ngan nikah tore cecel sampean bah gelanon tinggal bismillah ya toren nikah para ibu nggak nikah awal kelakuan sebelum selan le ngan patojuan lah mungkin nikah bah malai sampean sepak mun kuat cek cari pegang nikah le ngani ka sampean bah ngani ka bah le malai kuatan mungkin pas peret dari baba terus ke Burabun le mari ngani ka sampean gelenon jaga sampean ngala aing selenakin lebet loros kamalona selen jabaka peret boleh ba tolo kali ngala aing boleh selen boleh ngani ka nikah awal kelakuan siap kelopain bade sengoper tu
tupah. Napa tupah gak dinto? Takut keluar kotoran. Sing ketodus mayit ke. Sing kematodus dak keluarga mayit. Operi tupah malah lo ngiding bareng bau setak sae. Lah nika peret ngani ke terus peret tolo kali paselen sambil selen engki mon tada keluar jo paksa tak ketretan ngerti dugi ada keluarga engki pun alhamdulillah keng biasa nombor lebih nada eren mayit nika pecek sekalian keluar kotoran nika Pak lan gak dintok sambil selen mon lastare pon sabek nika petedung boleh Pak petedung launan pon lah lagi timen neka awal kelakuan telok kelakuan panapa meret operin tupah pasambi selen ngerti sampun engak gak dinto emotin karena gele selen neka keng male gele don gak dinto apa eselen gelak keng male gelanon kotoran lo cekak ebeng kong mayit Pak eselen sing geger ke be panapa mare lakon gak dinto ke lain mayit gak dinto kalau bencara panapa emotin cara nangi lain milan gelak suruh siap rambing pit sepit jadi mare perek nak gelak sampian mare seram nak gelak cebah nang cebah mare ndak ada mak makin ke lain ngelai mayit kak ninto gelanon sengkang sogone ngak nikah sengkang sogone nika kan alangken kita keng nyaman ngosok karena nika berlangken melana subhanallah kiai sepo nika beri langken menjak saking ada langken nakin memasuk di kak ninto pak nakin nangka tapi lah alangken karena ben paralon sahabat kerajo tak berpunggah gedeng nyaman ngelain tapi engain sengak le wajib alampen sarung tangan keng mon sarung tangan mon sedikaret nih lecen langkong saya khirqah tabun lama kain katun atau kain apa ingki sepitakin di bun labun nih keng leda tanang saya ke kiri le ni ka wajib alam penser apa itretan la kele anak atau bapak mandi poterana wajib alam pen sampai make laki ben bine sampai make laki ben bini kengengen pada sebagian debu neka percuka bisa kala panapa untuk laki bini hanya laki bini emotin hanya laki bini debu nomor 2 oleh lo alampen jadi mon bin norok mandi ke dalam terolo alampen ya toren korje sahwat paingak kebek lambang dikit lah amma paling saya pun pendapat Imam Ibnu Hajar nika semuk tamat lampen hatta fi zaujain sampai laki bini nika wajib alampen teretan lah yang berkembang di masyarakat kiai masa becik saudara yang tua tibi bane masalah becik mungkin bane masalah yang sepuh mungkin masalah hukum bi ulama suruh lampenin nika mayit set teretan keng seoleh lo alam pen sebagian tabu khusus laki bini lah jadi mari gila mari peret mari seren torike lain mayit nikah gila non palanang torike lain farjing torike lain ngangkui lampen ngak nikah sebagian tempat san maringe lain bersih pagi nikah jeling bersih haram cek bener bu tahu sajiom ngerti mon ke orang ni kebuka habis sampean buang ngalak boleh melara sedia pizza banyak kelai boleh teretan dekik mon bersih tutup buang ngak nikah mayit kilo mandi nikah ngerti mayit kilo mandi awal kelakuan peret selen aing loros kemaluan operi tupah nomor 2 kelain ingin kelain sampune ke lain pas alakuan apa kiai nah mungkin saya ngak lekan mon mandin lok kira ke TV berengak dinto bergaya napa lakuan ada mari ngelai mayit ngalak rambing pole sabak dak khirqah nang khinsor ni ke khinsornya mana napa nyaman jangan remu turambul krik apa tekan sahabat ada tekan otak bemonton cuk tu tiang kene ya toren kabai napa
merse elong perahin elok kopeng gelanon kirpeng kira soca nekoso mablulatan bil ma napanya mana rambing gelap bersebi aing sampian pak kosong ane pak cetak gelun nang cetak meloloh oso kopeng ngerti oso elonga bersen napanya mana lemda lema elonga napanya mana elonga majid kak dinto buang kapi saampona seumpamana ampon napanya mana ya Allah saampona mersen napanya mana elong kopeng neka basna pelakona si wakin si katin buang kelu gelak saya kebai sosona kopeng saya kebai sosona elong saya kebai sosona pengkir elong buang paikan tenan apa ngalak boleh khirqoh gelanon sikatin mayit nikah kalau bencara gelanon pemasuk ngak nikah benda ngain deki praktek boleh nikah kula aban tatar te belun pasti waki mayit nikah tabun ulama cek buka lesan ngak nikah payusuan lah takut masuk aing tidak ada mak abak pemereng teretan abak pemereng sekone galanon sepenting lah masuk bu galanon kriki sapal pel bi napa nyaman bi rambing mak bun sekone oso ngak nikah arti nikah nyaman mamareh daerah cetak timen teretan elong bersih kopeng bersih nikah bersih kapi sikatin arti nikah muhtin dimen bismillah lah sampona nyi ikatin pas mangken napa lakona mari nyi ikatin ngak dinto persen pengkira badan mayit lagi praktek lah napa persen badan mayit kabanyain nikah kokoh bi aing oso ngak nikah buka bi lenteh bi napa japon gelak mabun sere yatoren nega kapi kaya nega kilo mandi mayit lah persen pengkira mayit pada salah konang kaya na boleh bersih kapi deki samping kira mayit neka bersih pas mur kemur teretan mur kemur mayit neka dalam ajaran pamereng ngak gila angkat sekone ngak neka pamereng mereng beten lagi mereng beten buka sekone saya kocak mur kemur mayit bener tong kalau mur kemur kalau lebih sampian sementing besar sekone tulis bagaimana nikah arti benih pai tongtang lega masuk api aing dalam lagi ngerti senteng buka sekone bi aing pada nikahnya kecukup ana apa me isi katin bi pamor gamor uduin ketika ngiudu nikah kami ulang sengak le pertama peret selen berin tupah mari nikah ke lain mereka lain lakonen persen daerah muka terdahulu persen elongah persen kopengah persen nekana mereka ya toren neka pada persen pengkir kosokona majid mari persen pengkir soko bentanang pas sikatin pas mor kemor sikat segone mor kemor segone mari mor kemor pas uduin wudu neka sunat sebelum adus lah. Tidak ada macam niat nawaitul wudu al masnun li hadzal mayyit. Ini kata ulama nawaitu. Ada mana tahu lesa nawaitul wudu'ah nawaitul wudu'ah nawaitul wudu'ah nawaitul wudu'ah al masnun mana terus nawaitul wudu al masnun li hadzal mayyit ni kaca Arab oh tak baca matur bain niat kaulah nguduna panai ka mayyit cukup tretan niat kaulah nguduna panai ka mayyit cukup tretan celing olatin sengak le yulang dia ada boleh pas praktek lagi ke peret selani aing operi tupah ngagela
Maraneka ke lain. Maraneka pengkir cetak baka ada oso elongah oso kopengah sikatin kopela sikatin bi rambing kotor ngalak boleh sikati lawanan dekik mari kopeng kalau kapi monang ketap pas tanang bi soko neka bisa iba bolong pak karena semandin benes itu goreng tadi pada salah ko soko tadi pada salah ko neka rambing besai nye bese oso kapi pengkir apa nyamana arbulu barojim ni kenapa nyamana ni kan lat salada geriki oso beberse lakonen beberse lakonen nang tak tongka nang rekese nang pengkir geriki ing sokona oso bi rambing sebesar bi aing mari sikat gile deki malah mereka pi pas kare mor kemor bi nyergu aing nyergu aing mula mereka pi pengkira saya nggak ada dah pokang kilo besar bi aing nih pak kilo besar ke nggak bersen cetak bi tanang bi soko cetak sikat elong bersen tanang geriki bi soko maraneka mor kemor bi nyergu aing kalau bancar nggak gila pemereng sekonek pemereng sekonek ngalah aing pak gila non petekian nikah sepenting besarkan awal elong nih benipah mangkutu masuk ke dalam ngak nikah la tasubba alaihil ma'ikabba tabun ulama saya ngak cek selen aing dalam kebadan mayit akentang fa yasru alaihil fasad aing masuk ke dalam mayit lekas beceng lagi pak tadi dah mah pamireng sekunik tuli badak nikah mor kemor bi nyergu aing telo kalian lada kisan mari mor kemor mari jergu aing pas napa uduin tadi uduin niat kau lang udu napa ni ka mayit saya ngak le ngudui mayit ni ka sunat ngadu si mayit ni ka wajib tapi mon sampian ngudu na mayit udun sunat niat ko tu ba wajib niat mon sampean ngudun darah niat tengah gelak nika niat kau le ngudun apa nika mayit niat wajib mon udun sunat make lo udun wana apa mon ngadusin mon mandi mayit nika wajib tapi niat sunat niat kau le ngadus apa nika mayit make lo ngucangan nika lo apa sepenting pandin mari ponan ngadusi mayit wajib niat adus seson ngudui mayit neka sunat niat udung wajib ngerti kita uduin sunat niat kaulah ngudu napa nikah mayit uduin selam tolo kali gak dinto bi aing laun antretan osap mak nikah tanang besoy tolo kali nikah juga tolo kali osap rambut tolo kali osap napa nyamana kopeng tolo kali besoy soko tolo kali mari nguduin mayit melana sengak le mon badeg obu keker mon badeg angkaut keker cek buang paling sae papolong api sebab jebak dekik pas socen takok najis papolong nang kain kafan dekik sabak dek kain kafan takok badeg koko nang keker lah nguduin mayit ne kuru-kuru bade dua ya toren pele sekali ma pada ya toren keng monang kita pak udu mayit sebelum yadusin pada sampai mon adus wajib sunat sebelum adus au tu pas adus ada yang mayit maneka sebelum bandin udu ika ada sebagian tengkana para ulama para guru yadusin gelun pas yuduin cukan tak apa-apa ngerti kula mereksana selumran enggak dento uduk ka ada napa adus ka ada ya toren pada tepak cak kartokar masalah nikah ngerti kula uduk ka ada ya toren kula adus ka ada ya toren paling saya mabun jadi tapi ingin selang gelek saya selang selancang sampai ngelelet ke bebele sekene ya sekone Leka paling saya gue selang siapkan pancenengan selebih oneng tentang papa. Kenapa saya keparlo? Keng emotin mana bentah singki neng kitab uduk kada ke.
Tapi lampana para ulama patut kita pertahankan. Para ulama lo kira laku Pak kecuali di hikmat ibu di. Artinya banyak sing wudu ni budi. Tanah apa ya toren pele bi sampean. Lah deki mare yuduin napa lakona buru adus sih Pak. Tadi ni kamare yuduin kasang ke. Lemare yuduin kiai pai beda remah adusin. Napa emolan di kadim ma adus pada bi orang wudu bi orang odi. Orang mon odi adus sunat dari cetak. Sampean adus di sokol le adus di kai me peno le nika. Keng tore molen dari cetak lah. Ngala aeng patepak gelanon aeng tabe selang jajak gelek bah. Molen dari ser gelun. Niat kau lengadus sepanika mayit cukup. Nawaitul ghusla li hadzal mayyit ca'arabah. Atau niat kau lengadus cetak selain kada. Ketika mari cetak selain kada pas napa Pak pas ngala aeng gelenon. Dedah dari kayak dari kentok nih. Sekanan sampai sebaro ben ni ketolo kali. Bi aeng. Engki beresana ko ke. Tadi beresanya lain bi selang atau baeng bebe kan lo kita lo ketibi. Dina kurang berata terus ni ketolo kali. Beten ada bun kanan telo kali. Babretah ayo lah ni kesengkap ngane ka deki dina dak ada ngelolo. Mare nika napa? Beten kanan bun kacir telo kali silam telo kali. Mare nika balik ngane ka. Beten kanan dari pungkung kacir budi telo kali. Mare nika galanon balik boleh ngane ka laonan unggung kacir dari bau pengat telo kali. Mare ngane ka Pak pas sabun. Arti nika sabun mulai dari kak dinto bi ulama sengak le senoman kotu andi soroi serenggeng kikin soroi mayit laki mayit bini ya toren sampu rambut laonan nikah keroput kebanyain ngerti bah yang kan keroput lah kara daki bersalatin kopeng gelak kan ada becen kayak ada sabun oke makin bi sabun kopeng gelanon nikah nagapi oso keng sengak jak buka dari raurupa di bebe payet kalian cap raba di termasuk gelanon kang pekang mayit sampai de ke dubur ben kemalun masjid nika melana mon beda mahram nika lakona Pak mon beda mahram lakona artih ke ngalampen le kecuali laki bini jejak segala ya turna Pak lu alampen terus bi sabun gapi oso bi daun bukol ya toren san lemari ngane ke banyak sabun paselen bi aeng gapi selen cek beke ya dina korang ki bersabun selen boleh nengka dintok minta selen boleh selen deki san bersih nek oleh situng sunat ulang telo kali ulang di kaimah di sabun boleh ke cetak petepak oso launan sabun boleh selen boleh ternyata sekali lagi sabun boleh gelanun kang bekang selen sampai telo kali engak neka parah tega engak neka ronto tenang kitab orang mandi mayit makin kula minta orang tung 2 3 4 ngereng bismillah berserah panjenengan bah gelak se mangkoh panjenengan gelak senyeram kurang 2 ter serat sedung ode ya tur besedah main nika mangken antakuan beserka kalinto anjenengan arabitin ngai kah panjenengan lento ba arabitin enggak ya bah nika kan beri lencak ceritana ceritana lencak pertama kenapa obari tupa awal kelakuan enggak gelak sampean ngereng cak asile enggak nika Malaysia Pak gelanon saya lo kira gerempak nih kan mabun rempak deki nyatoren sudah Malaysia bingkeng nih leres
Neka makai banyak lo kira rempak. Tadi ongke sampean bah. Bismillah. Kuna takut kagar ke budi. Tadi langsung mangkung ane ka bah. Kolan. Ampun ya. Ampun tadi bangko. Baca lagi ngane kamu mangko sampean. Toot sekacir baca kering sampean. Le ingat orang yang timpuk. Moneka melarat ke sampean bah. Jadi gelenon turun. Asam urat. Oh nih salah. Ganti sengodan sampean sebaran. Jaga. Neser nika sepuh nih. Jalan umur bah. Terus asan sampean rabat soko mungkin. Terus sampean ke. Awal lakoh sampean natut ongke api atas. Sampean ongke bak atas senyara main nika. Senyara main. Buat ongke atas. Natuk sampean natuk tukang nakung ayang nika natuk. Sampean lengki. Awal kelakuan ngakila sampean tukang jalan aing, sampean tukang peret. Iki peret nganika. Iki peret nganika. Sampean selene aing tupah cek bambu ke. Terus peret telo kali bah. Mun terus prakteknya mana terus sambil selen mon korang diri telok kiai corak ki ibadah hewan tele corak ki ibadah kotoran keluar kiai terus peret keng cok keteket lu dulu le mungkin mon kira nak cukup kan aing lo pege cadak segala beda selang boleh pon patedung toreh natuk nang baba nang kain tok api bah natuk ibaba malai lo ongke dak kan ka kapis tu natuk nang kain tok nika keng mun seh mangko nak kinong ke bi senyelen gele sampean kan tok nganika engen makin apa saya lakona sampone peret selen lain nika kan la bungkus napa nyaman sengkang sekode alhamdulillah sengkang sekone ngala aing tore sampean selen bah sengak le alam pen wajib alam pen kosok sengkang sone gelanon ngani ka bu sengkang mare selengak nikah mare soceh perapet boleh pun nikah rorop pas napel aku namangken merseen pengkir mayit mulai cetak tanang sokoh tore saya senang cetak kan itu sampean bah tahu sanyang ke lenang bebe ewan kan itu ngala rambing sampean nekuk rambing tapi alam pen terletak apa ekimon senang tanang untuk ngosoh nikah tore nikah rapetin itu sampean kaisa soko sampean nikah rambing deki kang berboleh enggak disarapetin sampean apa mersein elong mersei pengkir elong mersei nikah mersei kopeng termasuk siwak sikat nikah buang boleh malai genteng rambingi boleh masuk pemereng sekonek sikatin aing rambing becabi aing arti bah nikah lebursen berapi nikah pokang jadi ku tekuk lemah dengan nikah bersih paman hajat da aing kiai nikah cepon keng bi napanya mana bi rambing bi becabi aing kuku leputu aing silahkan bersih bi aing sekone bersih bi anuna sere ya tole bu bersih tapi kelak mare sikatin sabak boleh teretan engen nape lakona mur bi nyergu pemereng ngak nikah ngala aing lebat ngak nikah bah sekone otabet selangking sengak coba sekone mereng bi elong ketika mareh memor banjargu aing napa uduin niat kau lengudu napa nikah mayit tore sampean nengak gentok muak ada udui bah salin nabi aing enggak biasa tore uduin ki terus sudah biasa
niat kau ulang udun balik ke mayit terus sambil nyalin aing lagi, sambil nyalin aing sokone mangken sama cetak toreh laksanakin nih sampean selen nabi aing selen nih ngudun nyaman telo kali ngerti bah ngerti selen nggak nih tanang mari tanang telo kali pas ngosap serah toreh sampean serah patartep udu wajib tartep teritan mari yosap serah nah pas napa kopeng telo kali mari kopeng napa soko mari uduin neka ngadu semangken mulai dari cetak selen boleh bah cetak bah selen lawan roro bi roro bagi cak buka terus selen mon keren alamare motin kalau anak apa buka songkap sekone ciling mari masuk cetak bi ulama soro sampuin soro soroi obu secepok sabe pas sabun bersen ketika mari nikah legena bi sabun nikah pas terus sakin selen bi nikah nang peten kanan teloka peten anan dia ada bah nikah itu anan terus asa terus deki sampean minta ayang dina korang senikah telo kali ngala ayang boleh selang paling saya selang telo kali selang telo kali beretaan mari nikah peten kacir ya ada toreh selang boleh selang selen dia ada selen juga ada sah mari ngak nikah pamereng majid launan selen dikak dintok telo kali tore selen bah selen telok selok boleh besar seumpama mari telo kali balik boleh launan ke launan boleh selen telo kali selen ketika le besar kapi mari selen sengak le ngak nikah kele nikah kan sendekep dinak ke kelen cepelo tapi aing so mana tore selen bi aing pentah kake kang sekang ke gelenon seporna pelera jenazah kang pekang farjing jenazah duburu jenazah nika wajib masuk aing karena pereng sepadeng senengkong waktu nengkong nika beten luar orang mau nengkong duwuran buka farji nika wajib masuk aing ba menana sekang sone alam pentretan gelenon farji nika latinin beler majid gelenon osong ane ke di babena anu lah di babena apa mana kain terus sana besar tapi pas sabun ke babena cetakan le sabun lagi ba tore sabun kebenyain deki bada potrana bada senoman sen ngelatinin terus nika sabun kapi oso tore oso kebenyain oso bah sampean latin nikah sampean latin Aisyah sampean latin terus punya oso lawanan cek ruko furu lah oso takut berdekat buang deki san la marioso kapi pon nika la banyak sabun la marioso pas selang bekerja lagi selen kapi bah selen seluruh ya dinak korang teh ya dinak korang pentanya aing arti melena langkong saya salah ko selang nungko ya tas ngerti malelok najis betene malelok najis sokona male soce senaku solang arti senaku aing di atas terus selen ngak nikah ketika bersih nikah oleh sit ulang dua kali kau tu sonat telo kali berarti kurang dua sabun boleh ke selen boleh sabun boleh selen boleh neka mare mandiin mayit ngerti tore lengki timin keluabi lengki timin terakhir masalah dalam masalah mandiin mayit emotin tantretan sedaja mon aben ta'ason date orang mandi mayit gak dinto percu kebi aing ngacen nikah sebelum ulama tapi mon melarat kimpon aing biasa nikah tretan arti aing biasa nomor 2 nikah penting dan kami dipesan oleh semua guru-guru kami kula mon ngaji kule pesen senga nikah sampian senga metem socana dari aurat mayit pak gelanon dari farji dari kamalona mayit kepala anangan ben farji metem
cek sampai jeling pedingakin bu laki bini mon sete selake otaba sebine ajeling dak kamaluan ni kemun lemate haram dak oleh ba mon pada odi silahkan ada batas ajeling ke bini jeling ke laki ya tore keng mon la sete haram ajeling oleh nyeting keng mon ewok tono mandiin maloloh kalaban syarat lampen otaba sebagian ulama oleh lo alampen keng ngakin nyeting karena ngelanah amma ajeling nikah haram laki bini maki laki bini nawa boleh embul nawa boleh reng sepo bini enggak anak nawa boleh anak kereng sepo saya ngak le metem nak nikah cukup latinin kalaban lampen biba aben ini nomor 2 metem socanah dari aurat mayit. Dari nomor telok ni paling penting saya ngak le panapa kiai ngaen nomor telok gak dinto orang semandiin kotu andi sifat amin sampian senoman ni saya ngak ke bayi tabiat al amin napa amin kepercayaan saya ngak teretan ya jun Allah Ta'ala mon ngatela tante cuba dari mayit kadang kan apa beda pak gelanon tetangga mayit apa beda tetangga cuba naudzubillah yang apa Allah alam cek kebentar ke orang saya ngak amanat nikah kadang-kadang saya ngak dan hakikatnya bukan seperti itu pada mayit kadang deki kami akan bahas dan bagi ayah mau keluar darah lo buambu deki kemudian pak kengen kadang mayit kak dinto naudzubillah kadang penyakit dalam lagi penyakit liver penyakit badan dalam penyakit biasa ni kesane pandina ampo malarat ampetadere encang orang awam aji alam mbak saya ngelakan anu lah benih neka pak neka kayak penyakit biasa lamelana saya ngak ada saya mandiin tolong mon karena ada perang ega bentah cubaan bi masyarakat saya ngak wajib lo oleh tak bentah sampean sepuna kampung sampean senoman yuk kita amin makbul al amin kok kepercayaan tutupin lebih sepelika mon pereng saya aduh ya Allah ru'um aduh ya Allah masya Allah pernah mayit kebala ada orang bang tapi mayit galanun naudzubillah mayit andi keliper tak saya ngak kewajiban kita bersama cek sampai ke bentar ada orang luar ni ke nomor 2 saya nomor telok salah situng mana orang mandiin gak dinto saya ngak petengkian cek sampai ates letes di bawah ketika ngangkat ni kan najis sedikit deretan takut mayit keluar kemih keluar kotoran tadi petengkian saya nomor 4 saya ngak tanderetan sedaja makro ngala aju seperti mayit ada tangkuru kena lu kala obung sonek ke becimat nama makro ke ada kokon tang embuk gelanon ada kokon tang itu kebein kenang-kenangan saya ngak makro pak jala ko ngak nikah di ulama mon tabangai soroi keluar obu mon tabana kokonah potong saya ngak sabe bolong dekik masuk dek kafan arti termasuk masalah mayit kak dinto ada rematan teretan sedaja gaen gelak paling tekan kita kutu amin lah makin nikah emotin mandiin mayit kak dinto ni kepenting ni ke nomor 4 mandiin mayit paling saya mon mayit laki saya mandiin lah laki mon mayit bini saya mandiin bini ni ke paling saya pak melana celing mon neng kami mon sompamana saya laki saya mandiin laki pak taputrana mana ada putrana panakan laki mana ada panakan laki majadi sebopoh pokong laki bini lo mandiin ni kebaling saya anapa karena saya mati laki ladeki dari rumah paling saya nikah ketika ala soceh pamasuk bini nah ayo anak bini nah kana cepeng kana panakan mahram bini paling saya penyelin teretan nikah paling saya ngak nikah mon saya mati bini lakonin
cepinga pipin sepopo binen serake nangan luar ba deki mon lo soceh ayo masuk laki nah ayo nyeram sekalian seram kalau nak kacong laki nyeram ni kepaling saya beda nomor 2 benih kartin runtutan lo anak bapak mayit laki semandiin bini kor mahram kiai ni ke bapak kula masa lo mandina masuk film lo arafah kiai ni kembuk kula masa kula kacong lo mandina masuk lo anak kiai ni ke bini kula ni ke laki kula mandina masuk lo napa keng cukup pak kikan keluarga putra ben mun posepo pompo andikan menara himbauan kami mun bisa beda pemimpin dari senoman reng awam suruh mandin ngagele lo oneng ilmu natretan panjenengan ampun mereng yuk kita bantu mun laki senoman natek di atas nah boleh ilakoni senoman kapi deki keluarga bini le suruh nyiram segalan ni kepaling saya tretan ngerti keluar dari masalah sempak mun bada mayit mate perantauan semate seumpama bini reng bini ada sama sekali badana laki kapi semate bini ndak remah haram epandiin wajib tayammumin coba nih pun beda orang yang mati luandi mahram ada laki ada bini semati bini ada orang laki bini sekali atau besi mati laki ada orang laki sama sekali dah badana bini ke ada mahram dah ramah loleh pandin tayammuin dari penting orang ni kesengak mun benih mahram tak ting nyeting dak mayit tepang mandiin nah boleh tatangka ajeli ngerti kosok kapi digak dento pun tandretan sedaja sengak oleh lagi bini kor mahram seni kacukan oleh make benih mahram mun semate beji lo ikatarroin umur 2 tahun ya umur sebulan kula benih mahram sebentar baji bini dari momon laki mas lu anak bapak lu anak apa semate baji laki umur sehari ada embapan ada mahramah badana bidan bini atau bebombo bini pandiin lo anak apa karena anak-anak kene kilo patut ikaterroen make benih mahram tak apa panapa pun tandretan sedaja sejam mampunan kari situng poin penting ndak remah mun keluar dari lo ampet akan kami bahas insyaallah nang pangkian nomor 4 sebelum mengkafani mayit insyaallah mun nomor 4 ni karingkes insyaallah pas lo berkretan tapi mun korang kula minta situng aki ke sampean karena mare muntu makbun kare majeng aki bi mendem ni kesan mesan lastari kapi ngerti misalnya biasa normal kula 5 kali pangkian teretan tinggal nikah waktu abad abid ampunan kari situng masalah mon keluar dari lo ampet dak remah insyaallah lekuk kita aki pangki boleh malar mantar pada rajang umur amin ya rabbal alamin silahkan sebelum kami tutup pola beda pertanyaan pola beda permasalahan waktu kami buka ya tore bara epuh ha ya turan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya turan. Terus bini itu nyoke sampai selesai. Coba lihat ya. Mana bini tinggal lom. Selaki kan. Engki ni kah lasare bahas ki berubah perangaki pole engki bu perangakin kiai mun rakana sete sebini mandiin mun bini na sete tabu selake mandiin pemari dak remah gelek mare bahas perangakin nomor situng paling sae mun sesete lake engki rake semandiin bini serok noro nika paling saya mon sesete bini engki bini semandiin selake na anak bi laki na cerok noro nika paling saya tung se nomor 2 nika pertanyaan sampean bah oleh lo apa-apa napa ol
oleh mahram mandiin make lain jenis semate laki giae cepeng bineen menjadi bineen embu ganon reng sepo bineen darama lo anapa semate laki binen semandiin lo anapa melana langkong saya mon nang keluarga kami perang akhir lah mon nang keluarga na para kiai gak dinto mon sesete laki pak ngoso kapi laki semandin keng daerah galenon seborana daerah farjin mayit nika yolok rajin seronyo cen mayit galenon sengi lain nika rajin engki abet nega mun laki tapi mun bine mun nang keluarga para kiai gak dinto mun bine semandiin ki bine deki senyucina kamalona serah pakun ceping bine lo ngolok laki na pak nega mun nang kami nega paling saya tapi secara umum hukum bine mandi laki oleh laki mandi bine oleh keng deki sangi lenah alam pen make lo alam pen lo ana pemon laki bini ba arte lo ana apa keng sengak banyak beredar di masyarakat makbun di Kubul Ngiding daerah Gede jaga dinto ketika kami praktek ngak dinto kiai ni kecepon pengabdian terakhir demah pahlok ngakui ketepung ngakui pokang nak foto nah Allah alamba dan apa punten ngak dia gaya jadi kena dia nah lo benih langsung terus kaki ngajur kiri sana ngajur lagi kawa kakek yuncur ngak nikah tak kenging bagi tak kenging lah kau ngak nikah tak ada kita ngerti naudzubillah gelanon pun sampai ceping binen aurat buka ngak nikah muka aurat nikah haram mun sampai buka aurat pas boleh gelanon mayit pangkong agak dintok gelanon mun keluar kecemerah mun keluar nak aduh sayang nikah anang kiai nikah pengabdian terakhir pak pengabdian terakhir nikah toro atur Rasulullah pengabdian terakhir nikah baca yasin sebelum pandiin san mandiin toro atur ulama cerang ngarang lebet betes tibi yampar ngak nikah ngerti lah saya ngane bini sampai bayi ingin ayo harim gua ngari pengabdian terakhir kalau bencana Rasulullah pengabdian terakhir gelanon ngerti motor cek beki ngakui pokang ngak nikah ngakui ketepung emotin salah situ nang bab yatoren mun pada pertanyaan saya ngak le mun tepan mandiin nikah akhlak kilo sebut bikola nikah sekece orang semandiin mayit cek tapen taring nyaring mengkem perangakin bah sengak perangakin atu bayin to sengak mun mandi mayit cek budebu nyaring launan korang ayo nak dia nak cek debu ring nyaring nah apa boleh sampai adikir cek adikir mun mandi mayit tu sabah anapa ne kejeding hukumah montoro hati kira luar orang seyamper macam burda ya toren bumbu ampun ngebaik cakre keren antibi nanti mandi samping ngelain mayit ya arhamar rahimin heran boleh ngelain mayit mandi mayit ngatus mayit mengkem mau natikir orang seluar tabir soro atikir nih kalau anak apa ba elangker yang piraro mana otabe pengkir jeding nikah selok mandin nih sekeng natuk lu aceling dak mayit aduh ya arhamar rahimin ya toren amma sambil ngelen sambil nyambur ya arhamar rahimin lene kegalero ba ambuin ngerti ya toren wala pertanyaan ya aturin ibu ditimin ya aturin pada jenazah lasare kafanin lasare kapas pas pada keluarga saya ragu pas mulai buka kasih kenapa motin mare bungkus kiai
lamari kapi pas berderabu king terus aceling ndak remone buka eston tak terus apa tak ana apa buka kor sengak cek sampai abau mun abau abit sengak lah tuli baju kaki tuli pendem lebih-lebih kadang anak kan lambat lewat kereta lewat ketika masuk masjid kuni puntuk mari talim terus aceling buka ke tanah apa bah ya tu deh tadi pemandangan kan lecah di tabung terus beberapa pagi waktu cerita beberapa lencang bertabung boleh dari lecah dari ngeka berseneka lo ana bagian estona ana me kibri tabung boleh saya kata takut berkeme noro ke ni kan najis kapi sa tabung ni ka ba makin berselang iya toren alhamdulillah berselang berarti aing keker ka ba saya tanah apa saya male lo alat tes saya bagus juga bagus ya tore boleh ya toren nangku iro om lain ya toren nangku itu pa ya toren kemon bisa pejauh dari bareng sabau alkohol kebiasaan ke kiai ngak nikah pak deki bahas nang minyan nikah tapi nangku iro kan ya toren lain lo apa ke kemon paling saya letu pa nikah monan nikah nyerput selebar kalau kunyak rom sempurna taki ada jaki nikah ya toren boleh bombo ente bubidan tak ada bubidan hadir nasi bismillah insyaallah bahul lakun hari penapa insyaallah gua bisa leku ngerti sepaling benter makbun ke mondeku tak kolok mareh kula bahas sampai apa jeung aki mayit teretan bi mendem torisan misan kita ampun masuk gak dinto jadi minta 2 waktu aki babun ngerti sabarakin nikah akan gak dinto timin ba penapanya mana wila kami siap gelak bulu ngebai kerangkuman sampai apuntuk mayit mangkin nikah tapi pembahasan kita melebar berpraktik ban semacam malar mater aman faat tantri saja amin ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Allahumma ya Allah ja'al jam'ana hada jam'an mubarakan marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan maksuma Allahumma arzuqna tulal umuri fi ta'atik wa ta'ati rasulik sallallahu alaihi wasallam Allahumma taqabbal khadamatihim ya Allah Allahumma ja'alhum min ibadika salihin waffiqhum lil khairat ya arhamar rahimin rabbi ighfir lana wa liwalidina wa limashayikhina warhamhum kama rabbawna shighara rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin bisirril Fatihah.